"Inna salati wa nusuki wa mahyaya." Ulang wah. Geulang. "Inna salati wa suzuki wa Yamaha." Hai wah, peubuet Suzuki keunan bak iftitah. "Innahu kana tawwaba." Ulang wah. "Innahu kawat tembaga." Pi jeuet kawat tembaga inan. Umi, kehadiran geutanyoe pada malam yang berbahagia nyoe berkat dengan kasih sayang Allah. Dan geutanyoe bak malam yang berbahagia nyoe geuciptakan lé Allah pada seindah-indah bentuk. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Hai, Umi. Lôn neuk tanyong bak droen malam nyoe, geutanyoe leubeh gét daripada makhluk nyang laén, mata na, muka na, dumpeue na. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh dan neujaweueb, taroklah takheun HP nyoe yum 30 juta. Na mahai 30 juta HP? Mahai. Alheueh nyan lôn bloe pulsa 20 juta. Seucara manusiawi neujaweueb, na pulsa 20 juta lam HP, yum HP 30 juta. Lôn jok keu droeneuh HP nyan, neujaweueb nyang jujur, neutueng peue han? Tueng, bèk neupeugah han. Péng BLT mantong mantri ureueng. 300 ribèe. Tajok nyoe. Lhèe hana geugantoe deungon 50 thon geutanyoe ibadah keupada Allah. Hai, sidroe ureueng ahli ibadah 500 thon ka geuibadah. Keumudian bak watèe Nabi Muhammad geumi'raj, geungieng teuk hideh bak saboh gunong bak teungoh laôt. Geutanyong lé Nabi Muhammad, "Geurangan apa nyang beuntuk sujud itu?" Ureueng nyang ahli ibadah geulakèe bak Allah maté lam keuadaan sujud, dan makanan geupeuteubiet dari boh geulima dan ié dari punggong laôt. Geuibadah cula calo. Bak watèe uroe kiamat, singkat cerita, meurumpoklah berhadapan dengan Allah. "Ya Rabbi, dengan apa Kau masukkan aku ke dalam syurga-Mu?" "Dengan rahmat dan kasih sayang-Ku." Ka. Alheueh nyan geukheun lé ureueng ahli ibadah 500 thon, "Ya Rabbi, ulôn han lôn tamong lam syeuruga Droeneuh meunyoe deungon kasih sayang Droeneuh, tapi lôn neuk tamong lam syeuruga deungon ibadah 500 thon nyang peureunah lôn peubuet." Oke, tak jadi masalah. Geuhôi malaikat, "Malaikat-Ku, ambil timbangan." Cok timbangan, peuduek aneuk mata sineuk rot uneuen. Alheueh geupeuduek sineuk aneuk mata rot uneuen, alheueh nyan geupeuduek rot wie lé Allah akan ibadah 500 thon nyang ka jipeubuet. Watèe jipeuduek, watèe geupeuduek lé Allah ibadah 500 thon ngon sineuk aneuk mata, meuleungkop dan rhot keudeh ibadah nyang 500 thon. Nyang inti jih peue tapeureulèe tapeugah, sineuk aneuk mata han ék geugantoe dan han ék tagantoe deungon 500 thon ibadah. Wa imma bulèe jaroe nyang ka timoh bak geutanyoe deungon peue tasyukuri, wa imma kadang-kadang ôk nyang ka timoh bak geutanyoe ngon peue tasyukuri, dan makanan nyang geubri lé Allah watèe tajak WC meupreuet iteubiet ék mangat nikmat keudeh ngon peue cara tasyukuri. Syukuri nikmat Allah Subhanahu wa Taala dengan memperbanyakkan rukuk dan sujud. Hana meumada droeneuh neuibadah cula calo meunyoe seandainya hana neutuoh syukuri akan nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Jamaah kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, kehadiran geutanyoe pada malam yang berbahagia nyoe dengan nikmat dan dengan kasih sayang Allah. Dan Allah hana geubeda-bedakan suku dan bangsa. Yang termulia di hadapan Allah hanya mereka-mereka yang beriman dan bertakwa. Udeb lam donya nyoe bèk embong. Nabi Muhammad sebagai utusan Allah, Nabi Muhammad sebagai kesudahan para nabi-nabi, tapi beliau tidak pernah sombong. Beuneuteupeue umi dan ayah sekalian, geutanyoe nyoe umpung ék. Umpung ék. Meunyoe ureueng lagak, raga ék lagak. Ureueng hana lagak, raga ék hana tari. Geukheun lé ureuëng awai, neudeungoe. Taék u glé takoh kayée, ukeue keu ciprek cabeueng keu barang. Meurunoe pih han seumbahyang pih bék, peulikak raga ék sampoe án tuha. Meurunoe pih han seumbahyang pih bék, peulikak raga ék sampoe án tuha. Ngieng keunoe, ngieng keunoe biuk. Nya lôn sot kupiah biuk siat beuh. Nyoe tacok laju meunyoe han tapatéh raga ék, tagaro bak ulée, peue ék? Ék ulée, tatôb ju keudeh, malée teuék lam ulée. Ka. Tatreun bacut trok keunoe, peue ék? Ék idong, ka raga ék nggoh. Embong maté. Aléh nyan taculok lam igoe, peue ék? Ék igoe meunyoe hana tasikat igoe lhée uroe jeuet glong puréh. Jeuet peue han? Jeuet. Meunyoe tapruh ateueh linto geupike ka itamong naga lam kama. Wah, tapruh geupike naga. Aléh nyan tatreun taputa keunoe bacut, peue ék? Ék punyueng, kon peue ék? Aléh nyan tatreun keunoe bak takue, peue ék? Ék takue neuk kan? Aléh nyan tatreun keunoe lam geutiek, peue ék? Taék keunoe bacut teuk, peue ék? Tatreun keunoe, peue ék? That. Aléh nyan lam pruet puta. Ék, lôn nak tanyong bak droeneuh. Ureuëng na ék lam pruet, na sah seumayang? Sah? Tiga tu. Ék lam pruet, geujak seumayang, na sah? Sah. Oke. Sidroe ureuëng jipajoh sie bui ataupun sie asée. Keumudian meureuôh teuk jih, na meunajih reuôh jih? Meunajih. Tiga tu. Seumeudoa beuna lôn mantong ateueh mimbar. Meunyo hana lôn, hana tajaweueb teuk. Tajaweueb gurée laén. Hai. Tajak u Medan tangieng Cina ban lheueh pajoh asée ataupun ban lheueh pajoh bui. Tajak bak Medan Mall. Aléh nyan Cina nyan meumeureuôh teuk. Reuôh jih na meunajih? Blah nan hana, blah deh. Pakon? Bèk ilée, nyang teupèh peungon bui, peungon ureuëng. Ngon ureuëng. Tapi jih pajoh bui, hana masalah. Mam nyang geukheun linto hana seumayang geupeugah lagée bui. Na deungoe ayah pada nyang peugah ibarat, ya kan? Lagée sagai, kon bui, lagée. Jamaah yang dirahmati Allah, lam pruet ék. Keucuali ék nyang ka teubiet meulipiek, na sah seumayang? Hana sah. Ék bak punggong. Uduk ka na, na bateue? Kalom. Astagfirullah. Ék bak punggong. Hana lé kali teubiet, tinggai ék bak punggong. Aléh nyan neumeuuduk teuk. Uduk nyan na bateue wab ék bak punggong? Jak beuet, bék meuramah. Aléh neumeuuduk meugiblôh ék cicak, na bateue uduk? Hana, ka, ék nan jih lé. Teuka-teuki malée. Tatreun lom bak pusat, ék pu? Tatreun lom, bék tapiôh, tatreun ju, tatreun. Tatreun, bék tapiôh, meunyo tapiôh meuramah, meuramah surat. Tatreun laju keudeh u yup bak aki, peue ék? Ék aki? Ék oke, ék aki. Nyan meunyoe ureuëng meuratéb, kana teungoh meuratéb. Cukôp mangat ék aki jimeukam nyan. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Geucom ék oke mamèh abdou culok. Ya. Kan ngon ék udeb deuh. Umpung ék, nyan ci bék neutoh ék meulhèe uroe. Soe brat khieng geunteuk geutanyoe ngon geunteuk rimueng? Soe brat khieng geunteuk geutanyoe ngon nafah uleue keumarom? Brat khieng geunteuk geutanyoe, bék neupiké geutanyoe kon umpung ék, umpung ék. Tari teungku, umpung ék tari. Hana lagak teungku, umpung ék hana lagak, nyang keujeuet bék embong. Nabi mantong hana embong, neungieng beuh. Lewat sidroe ureuëng, seb tari, akai krek. Seb tari ureuëng, akai krek. Apa yang pantas kita ucapkan? Masya Allah. Masya Allah, peurumoh lôn Septari akai krek. Lewat lom. Ruman biasa, akhlak seb göt. Subhanallah, ruman seb göt. Oh, ruman biasa tapi akhlak seb göt. Subhanallah. Lewat saboh teuk, saboh teuk lewat. Maka lhèe boh. Akhlak seb göt, ruman seb göt. Apa yang pantas kita ucapkan? Alhamdulillah. Akai göt, ruman-ruman göt. Lewat sidroe teuk. Muka runyoh ngon buku aneuk TK, göt runyoh muka jih. Ali nyan akai-akai hana göt. Watèe lewat lagèe nyan, peue taucap? Peue, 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 peue? Kon, nan teupeue. Bèk raya neukheun, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Pakon na neutukon nyan taucapkan, udép ka geukira maté. Meunyoe ka maté, hana kira lé. Cit ka maté. Neungieng Abu Panton, Abuya Muhammad Wali Al-Khalidi, kemudian abu-abu bandum-bandum, seolah-olah mereka masih hidup. Kenapa? Karena memiliki akhlak yang baik. Akhlak itu adalah ilmu pengetahuan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak bersama kita 1444 Hijriah, tapi seolah-olah Nabi bersama kita. Kenapa? Karena beliau memiliki akhlak yang baik. Lôn tanyong lom bak droeneuh. Ka. Lôn tanyong bak droeneuh, umi-umi dan ayah sekalian. Na makna tapeureuet uroe lahé Nabi Muhammad? Nah. Na nilai ibadah, bapak-bapak sekalian, tapeureuet uroe lahé Nabi Muhammad? Na. Peuet boh nilai ibadah tapeureuet uroe kelahiran Nabi Muhammad. Peuet boh nilai ibadah. Yang pertama, nilai ibadah tapeureuet uroe kelahiran Nabi Muhammad dengan memperbanyakkan selawat. Bunoe na meuseulaweuet peue hana keu Rasulullah? Na. Iduek saboh ulèe dike. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Blah deh. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Na nilai ibadah. Na, sigoe tameuseulaweuet keu Nabi geubalah 10 lé Allah. Uroe Jumat 10 goe tameuseulaweuet keu Rasulullah, Allah akan geubi peue nyang hajat geutanyoe. Seulaweuet keupada Nabi meurupakan peurangko doa. Ka, umi dan ayah sekalian. Nyang tabaca beubeutôi, meunyoe salah, hana nilai pahala. Lagèe cuntoh, watèe kamoe dayah Lhok Nibong, baroe jih. Abu Lhok Nibong almarhum Allah yarham, gobnyan bacaan hanjeuet mula ulang. Meunyoe mula ulang, iplueng makna. Watèe nyan kamoe syèh dike, meukheun di kamoe. Alhamdulil, dolillahi mun sil khalqa min ghammin adamin, tsumma salatun alal Allah muqtarifil, rifil qidamin, Allah, alhamdulil. Geukheun nyang beupubuet dolel keunan. Bèk mula ulang hinan. Hanjeuet mula ulang iplueng makna. Keupeue mula ulang hinan? Hana payah meurunoe lam seumayang. Meurunoe luwa seumayang. Ka, meunoe kheun geukheun lé Abu. Alhamdulillahi mun sil khalqa min adamin, tsumma salatun alal mukhtari fil qidami. Allah. Na pahala. Keunan neungieng beurokon, jinoe hom. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ho, Nabi bèk troh keunoe. Ho, ho, ala. Ya, bala gurèe. Hana bala. Lagèe aneuk miet seulaweuet na pat tajam. Ya Nabi salamun alaik, ya Rasul salamun alaik, ya Nabi salamun alaik, ya Nabi salamun alaik, ya Rasul salamun alaik. Nyan Nabi, ya Nabi. Ikheun lé aneuk miet lam tingku na, "Mak, lôn kuat treun." "Peue buet keuh?" "Kuat ngieng Nabi." Hana lé Nabi ka geuwoe bak Allah, treb that ka geutanyoe. Teuma geutanyoe tajak ngieng ureueng baca seulaweuet keu Nabi. Nan deungoe geubaca mak lé abang. Hana, peue tabaca? "Ya Nabi salamun alaik, ya Rasul salamun alaik, ya Nabi salamun alaik, ya Rasul." Kuat ngieng pat Nabi droe ku. Beutôi baca. Lagèe tapeurunoe ureueng tuha. Wah, neukheun. "Inna salati wa nusuki wa mahyaya." Ulang, wah. Geulang. "Inna salati wa suzuki wa yamaha." Hai, wah, peubuet Suzuki keunan bak ibtidak. "Innahu kana tawwaba." Ulang, wah. "Innahu kawat tembaga." Pi jeuet kawat tembaga inan. Ya, halah. Lagèe ureueng meuratéb kana. Nyan ban geuduek gurèe. Droeneuh hék bacut beuh. Payah neuduek cit inan. Teuma hom ka keu meunan ju ilèe kan. Peudato meunan jih, beudôh-beudôh dong. Duek lé, beudôh lé, duek lé. Ureueng meuratéb kana neungieng. Meuratéb nyang beutôi. "Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Kon mangat punyueng teuh. Tajam bacut. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mangat punyueng teuh? Mangat. Deungon ratéb lawét nyoe. Tupat tarekat. Hom. Roh mubi asap, roh mubi, apa nan, lincah kan banyak. "Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah." La puk lé uyueb, "La ilaha illallah." Puam lé sipak gob, "La ilaha illallah, la ilaha." Keunan deungon lawét ratéb. Nyang payah tanyong pat ratéb nyan, hom, lôn na tupat. Hana payah keudeh jak bi-bi lincah kan manyak. Maté dan manyak. Lagèe biasa meunan gurèe, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Ya, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La, ka kacah meunan, kacah, bukan kacah, kacu. Kan kacah, kacu, kacu. Ci neungieng meunyoe ureueng, la ilaha, neujak klak neutrom tigoe, beungèh nyan. Nyoe ureueng kacah ka meunan. Ka duek. Nyan duek. Dok. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, nyang tapeubuet nyang lagèe lam syariah mantong. Nyang biasa mantong. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mangat? Mesti ada baju bu. Hap, neucilok aja, hap, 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 neucilok aja. Hana payah meunan keudeh, biasa mantong, santai. Maka jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, meunan cit bak doa, bèk meudhot-dhot, bèk tunyok-tunyok tumpom. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Amin. Kan göt? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Göt kan? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Göt kan? Nyan na, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Neungieng beuh, boh makna tiga. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuamphon dosa kamoe. Ya Allah, neupeujroh kamoe hinoe di donya. Ya Allah, neupeujroh kamoe di akhirat. Jeuet. Meunan doa. Contoh, aneuk miet ibeudôh beungoh. Itok-tok pintoe ayah. "Ayah!" "Peue nyan?" "Duit!" "Peue duit di kah?" "Hai péng!" "Berapa?" "1000." "Untuk apa?" "Beli kueh." "Droeneuh kueh at. Bak kuah éh hana beudôh-beudôh na." Ya lagi dia ni. Ijih meunyoe lagée nyan cara meulakée hana galak gob. Neungieng nyang kon jeuet keu nyoe. Miseue nyang kon jeuet keu nyoe, nyang nyoe jeuet keu kon, nyang penting leumbot. Lagée ureuëng Meulayu kan. "Dek, keunoe kajak ilée." "Peue na, Bang?" "Kutanyong bak kah." "Peue tanyong, Bang?" "Ilong galak ku keu kah, kah hana galak keu lôn." "Apa peugah abang nyan maru yo gob-gob." "Katem peue han?" "Han tem yo ku." Gohlom jeuet keu dara barô, ka lagée nyan geudeuek tu. "Neutem, neutem, neutem." Han, tapi beutôi. Nada lagée, "Kutanyong bak kah," mata teuzet u luwa. "Neutem ngon lôn peue han?" "Apa peugah yo ku lagée nyan." Hana göt, tapi nyang kon jeuet keu nyoe. "Sayang," nyan bak idong. "Ketika kulihat ke gunung indahnya laut karena pohon, seolah-olah dirimu di atas pucuk pohon itu." Nyoe bukon? Nyoe raya 100 kilo meutumpok yuk keumah. Oh, pane nyoe, i ateueh pucuk kayèe buta, Pak Mukim? Pucuk, pucuk, punya. Ulat, beutôi. Ya. Alèh nyan beb, nyan ka beb teuma, tateuk babi. Beb, ketika kulihat ke laut, indahnya laut karena gelombang, seolah-olah dirimu di atas gelombang itu. Nyoe bukon? Kiang beutôi. 100 kilo meutumpok lam pungo laôt Teungku Mukim kan? Lam laôt meutumpok kan jipeungeut mandum, tapi hi nyoe. Hanya ikheun sikrek teuk, "Baby," ka jeuet keunoe manyak teuma. "Ketika kulihat ke langit, indahnya langit karena bintang, seolah-olah dirimu meutipék di atas bintang itu." Nyoe bukon? Ha, nyan patéh meunyoe rhot beureutoh lapan. Hai dari langét deh rhot, keu maté ureueng. Bèk patéh, icako nyan. Ikheun sikrek teuk bak göt. "Honey, ketika kujongkok dan kulihat ke bawah, seolah-olah dirimu sayangku, I love you." Blah nan, "I love you too." Ubena ulèe ék teubiet, jeuet cit jih. Diibarat geutanyoe ureueng inong geu ulèe ék galak, ada pakon, göt bak ipeugah. Ma meunyoe hana göt bak ipeugah, tanyong bak kah. Peue tanyong, Bang? Katem ngon kèe peue han? Hana kupeugah lagèe nyan meurayu yo teuh. Nyang keujeuet ureueng inong watèe meulakèe bak linto kan. Beugöt, bèk meunoe jalan lakèe, bang woe linto. 100. 100. Peue 100? 100. Nyan na 100. Nyan maté na hana lé, nyan rab pintoe teuh, rab pintoe teuh jeulaih. Ha, dum dak jeuet bang. Nyoe hana ban tajak. Manoe bang ya? Ha, bang gua. Na hék neuh bang, hék. Tacok ie sabelah tajak. Ilong bang kan, siat tu kunak jak pajoh bakso, deh nyan seb brat hawa ku. Bak droe kuna péng 10 ribèe, tapi bakso, bakso, bakso keurucut nyan 20 ribèe bang. Hana péng, mangat sakat jak. Hai, kunak jak ngon tinyak aku. Na minyeuk Honda. Poh pandai péng 10 ribèe ku. Laju pek bak kok keurang-keurang. Cok 100. Meunan. Nyang tiga mantong sayang keu lôn bang. Sayang ku. Puan sayang ku, jameun kucok kah sampai na puan sayang ku. Man di bansaran sayang mah hawa ku bakso. Ho keuneuk jak bakso. Jok, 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 jok. Meunan jih. Lagèe ureueng ka geupuwoe bajèe kan. Nyan bajèe neujak puwoe. Nyan han geubloe lé, peugah salah linto. Bajèe mirah geupuwoe neusok sabe ju. Nak peugah-peugah. Ingieng linto. Paloe galak geubloe saboh teuk, that meuramah teuh. Ha, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, satu nilai ibadah dengan memperbanyakkan, dua. Neuduek mantong mi. Nyoe panyang cerita nyoe, baru pura-pura, gawat lom tak tu. Yang kedua, ummi dan ayah sekalian, nilai ibadah dengan berkhanduri. Bunoe khanduri keu soe? Khanduri keupang ulèe. Di awak Wahabi ipeugah hanjeuet khanduri keupang ulèe. Beutôi, hana dawa. Hanjeuet khanduri keu Nabi. Sabab Nabi hana geuyue khanduri jak keunoe, ucureh. Di awak nyan salah muphom. Hai, keu soe neukhanduri, keupang ulèe kan? Kon keupang ulèe, keu ureueng nyang geusayang lé Rasulullah, karena yatim, fakir miskin. Di awak nyan meunan jumpa, sabab hana kih-kih awak nyan, kih puroh jeuet. Khanduri keupang ulèe, geuwoe Nabi jak pajoh bu keunoe, meuramah lagèe nyan cerita. Kan meunan cerita, lagée ureuëng kheun kan hana jak, hauri jrat. Nyan teuh neuwoe peue jrat, neupuwoe peue pruet raya baju. Neupuwoe dek jrat, pan woe bang, woe bak jrat. Neupuwoe dek jrat, sapoe neutueng buan. Khauri pu, khauri blang. Man peue tan neupuwoe, blang nan puwoe bang, kan blang geupuwoe. Khauri bak blang ideh. Alèh nyan ho na jak, Teungku langkah bak lôn Teungku beuh, jeuet. Pu khauri, ha, jak khauri siat, khauri pu, khauri arwah. Neujak buan. Neujak ngon gém gui muk. Neujak khauri arwah, ilong ujak. Sabab nyang pajoh bu arwah mandum inan. Meunyoe ét nan muphom ka jak-jak rot awak blah nan keudeh. Khauri arwah, kon keu arwah pajoh khauri. Khauri arwah, geukhauri geupeutroh pahala keu almarhum nyang pajoh awak udeb. Bék bangai. Nyang keujeuet bék salah muphom. Khauri nyang geugalak lé Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nilai ibadah. Na nyang keulhée bak malam nyoe deungon mendengarkan tausiah agama, berbicara tentang pengetahuan dan berbicara tentang akhlak. Na nilai ibadah? Na nilai ibadah. Peue cit hana nilai ibadah? Ureuëng krek akai peugah gob hana bereh. Bèk lé. Apabila sidroe ureuëng teungoh ipeugah keu gob, peue ureuëng nyang ipeugah nyan salah, hana beutôi, peue soe awai ureuëng nyang peugah keu gob ngon ureuëng teungoh peugah keu gob salah? Sidroe ureuëng ipeugah keu gob, teungoh ipeugah keu gob. Lôn nak tanyong, soe awai salah ureuëng teungoh peugah keu gob ngon ureuëng nyang teungoh ipeugah? Teungoh ipeugah keu gob jih ka salah hai. Teungoh ipeugah keu gob, salah hai. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, maka kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanamkan rasa cinta dan kasih sayang. Hai, cinta terbagi kepada dua. Cinta dari lubuk hati yang paling dalam itu akan kekal dan abadi. Cinta yang datang dari mata, itu cinta makin hari makin berkurang. Geupeugah lé Imam Al-Ghazali, nyoe ileumèe gurèe, deungoe beugöt, tiep-tiep tameukra, biôk sagai. Geupeugah lé Imam Al-Ghazali, meunyoe gata taibadah keu Allah kareuna yo teuh keu neuraka, taibadah keupada Allah kareuna taharapkan syurga Allah, nyan maken siuroe meutamah jiôh deungon Allah. Titik. Mat beugöt ilèe, nyoe ka habéh surah. Apabila taibadah deungon ridha Allah, nyan maken siuroe maken toe teuh deungon Allah. Lôn tanyong bak droeneuh umi dan ayah sekalian, neumeuseulaweuet keu Rasulullah peue ta neuharab? Peue ta? Syafaah kan? Peue ta neuharab neumeuseulaweuet keu Rasulullah? Syafaah kan ya? Meunyoe neumeuseulaweuet keu Rasulullah, geupeugah lé Imam Ghazali neuharabkan syafaah, nyan neupeugöt Nabi lagèe rakét bak pisang. Aleuh na lé lewat syafaah ka keumeunan. Tapi neupeujatoh dalam até meuseulaweuet keu Rasulullah karena rasa cinta dan kasih sayang, sebagaimana Nabi geusayang geutanyoe dan geupeuduek nan geutanyoe di dalam relung hati yang paling dalam. Uroe nyoe meunyoe taneuk peugah meuseulaweuet keu Rasulullah karena taharab syafaah, nyan su'udzan geupeugah lé Rasulullah. Taibadah seumata-mata yo teuh keu neuraka dan yo teuh keu azeueb Allah, nyan su'udzan. Peurtanyaan, Allah Maha Menyiksa peue kon? Nyan meunan. 99 boh nan Tuhan hana saboh makna Allah nyang menyiksa. Meunyoe tapeugah Allah nyoe yo teuh geuazeueb geutanyoe, sunggoh Rahman dan Rahim Allah itu tiada makna. Padahal Allah sangat sayang dan cinta kepada kita. Meunyoe dum-dum geutanyoe peungeutahuan, pasti nyang peurtama sekali taharapkan ridha, taibadah lé geutanyoe yo teuh keu neuraka dan tameuseulaweuet keu Rasulullah, taharapkan syafaah. Tapi tapeujatoh dalam até geupeugah lé Imam Al-Ghazali, tameuseulaweuet keu Rasulullah balasan cinta dan kasih sayang. Insya Allah seulaweuet nyan akan tabaca sabe. Uroe nyoe na 10 goe, 15 uroe teuingat lom. Hana lengket rasa cinta. Singoh na taibadah, tameuzikir keu Allah na 10 goe. Lusa hana tameuzikir lé, hana lengket rasa cinta. Lengket rasa cinta, taibadah deungon ridha Allah tapeujatoh. Ka, Umi. Sidroe ureuëng cinta dari mata. Contoh lôn peugah, Bak simalam linto barô malam peurtama. Aneuk rinyeun rumoh 18 neuk. Honda linto jipeuék keudeh troh bak 18 neuk aneuk rinyeun malam phon. Geukheun lé ma tuan, tapeuék keudeh Honda bèk icuri pancuri. Ka ipeuék lé linto peurumoh tukang tulak. Poh 3 malam ikheun lé adék, adék sayang, "Bang." "Peue, Dek?" "Hawa ku mi goreng, Bang." "Mi goreng hawa keuh?" "Ah, mi goreng hawa ku." "Hana peue, Adék, preh ilèe." Ipeutreun Honda i Gampông Jurèh na. Ipeutreun Honda keudeh 18 neuk rinyeun, bak rinyeun nyang keulhèe sigoe ngon Honda meutumpok. Itanyong, "Bang, beurokon droeneuh Honda, uroe nyoe pih jeuet Honda ateueh droeneuh?" "Demi cintaku kepadamu." Ipudeb Honda ibeurangkat keudeh u Bireuen, troh u Bireuen jak ngieng mi goreng tan, meurumpok ngon lôn i Bayu. Ho keuneuk jak? Wak ngieng mi goreng. Meurumpok mi goreng ipuwoe keunoe. Nyan ban cinta. Malam keudua ipeugah lé lom, "Bang." "Peue?" "Hawa ku." "Peue hawa?" "Hawa ku." Nyang kujeuet peugah, yo. Kupeugah laén meunan jeuet, Bang. Jeuet. "Bang, keuék ku." "Keuék keuh? Kaéh ju keudeh." "Kiban kuéh ék ku sakét, Bang, euk." "Kaéh ju keudeh." "Hana kutu'oh peugah sakét ék ku." "Hana peue, kaéh ju keudeh." "Bang, ék ku sakét." "Hana peue, ék adék jeuet abang toh." Nyo bukon? Nyo bukon? Kon. Alèh nyan ka na aneuk saboh, Bang, jak peungon lôn. Nyan peungon mantong dong bak rinyeun. Treun aju keudeh. Ka na aneuk lhèe boh, Bang, jak peungon lôn, yo ku burông. Kajak aju keudeh. "Han kujeuet jak, yo ku." "Peue yo keuh?" "Yo ku burông." "Hai dek, burông ngon kah saban hi dua, kajak aju keudeh." Ujong-ujong aju keu burông peurumoh teuh. Nyang keujeuet, cinta datang dari mata tidak akan pernah bertahan. Neungieng ureueng cinta datang dari hati. Dari muda sampai kakek-kakek bisa setia. Nyang na itangen sagai itangen agam, ôn tubèe likot hana lé. Alèh nyan panteue dua krek teuk tinggai. Awak duek 100 kilo, awak weng 70 kilo. Bayangkan awak weng, geuweng itangen, syop geuweng, geuék bukét nyan, bukan gunong, bukan? Bukét peue nyan? Ha, geuék bukét, geuék, geuék bukét geulungku nyan, geuweng, geuweng, tingak geubeurokon hana geuh iplueng itangen meunoe that. Itanyong lé ranté, "Eh, putôh teuh puhan uroe nyoe, eh, putôh puhan." Troh keudeh bak ujong bukét geulungku geudong. "Dek, hék that uroe nyoe, peue jeuet lé?" "Hana kutukon, ilôn boh punggong sakét ku." "Nyan pakon garéh bak punggong?" "Bang, boh punggong lôn ban saboh keudeh lam ban." Pakon? Geujaga peurasaan cinta. Maka ikheun lé ureueng kheun. Nyoe keu sinyak beuh. Peudato malam nyoe kon keu ureueng tuha beuna, keu sinyak beuna. Nyang lam lagu lôn nyoe eunteuk na nilai peundidikan. Ha, neuk, ikah gohlom na sampurna kan? Bodoh beugöt. Awak nyoe gohlom na sampurna ka bunoe ka ipreh. Meunyoe ka cinta, pinah reudak malèe. Timoh lam dada, pomangon ayang, hana pat peugah haba, tayue jak ukeue, ijak u likot, tayue tagun bu, jitagun eungkot, tup tap, tup tap, tup tup. Su jantong meudub-dub, atup tap tup tap tup tup. Su jan, ya plueng lagu droe, hoi kai jak. Su jantong meudub-dub. Lom mi. Kukheun ju keudeh boh. Suatu malam aku pergi dari Bayu keunoe u Gampông Cureng untuk bertemu adek Nur Aini, ku kendarain Honda Super John, tren, tren, tren. Su Honda Super John, tren, tren, tren. Su Honda Super John. Meunyoe galak pasti jeuet. Neuseuôt tiga meunyoe jeuet. Suatu malam aku pergi dari Jakarta. Kuteupeue jeuet hana jeuet kheun, ikei gohek kau kheun ateueh mimbar. Au kheun lé, tatéh lé ilom kadang jeuet neuh. Boh até gadôh. Meunyoe galak pasti jeuet teuh. Iték na. Beutôi. Galak jeuet teuh. Mungkinkah diri ini yang memutih menjadi permadani seperti bintang? Ka. Nyoe tatéh laén, nyoe kuduek lom lé boh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Babeh neuk deungon ima keuh. Ladu lam yakul lahu kufuwan ahad. Wadduha. Ka, blah nan jikheun meunoe junub tiga, doa meunoe junub. Inna salati wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Taboh teuk. Inna a'tainakal kautsar. Ka, inna sya-, lôn nak tanyong, soe peurunoe? Beurayeuk deungon imak. Soe peurunoe? Iték na. Soe bloe kaset? Ka seuôt laju. Soe bloe kaset? Lato-lato soe bloe? Hana ngieng, hana ngieng. Lato-lato kaset mak ngon yah bloe. Nyang peurunoe Quran soe nyan? Gurée. Nyoe nilai pendidikan dalam lagu nyan lôn tanyong bak droeneuh. Soe peuteubiet geutanyoe lam syeuruga? Mak ngon yah teuh. Ya. Barô jih geutanyoe lam syeuruga, lam sulbi Nabi Allah Adam, keutika Nabi Allah Adam geupeubuet buet nyang silap kareuna tuwoe, hana jipeugah keusalahan Nabi beuh, maksum. Buet nyang silap kareuna tuwoe Nabi Allah Adam geupeuteubiet keunoe lam donya, lam sulbi Nabi Allah Adam geutanyoe bandum. Nyang peureulée lôn tanyong, geutanyoe barô jih bandum lam syeuruga. Troh keunoe berbeda suku dan bangsa, berbeda bahasa, tinggai di Cureh na tinggai hideh di Bayu, tapi kita datangnya dari surga dengan secara bersama-sama dan berjamaah. Ka. Nyang puwoe geutanyoe lam syeuruga soe? Nyang peurumah geutanyoe lam syeuruga? Hai nyak, nyoe jalan woe syeuruga soe? Gurée! Ci kheun neuk, "Usalli fardhadh dhuhri." Soe peurunoe? Gurée! Ci kheun neuk, "Alif ba ta sa." Soe peurunoe? Gurée! Lôn watée lôn beuet ilok nibong lôn peugah bak droeneuh mi dan ayah sekalian, jeuet keu buet lôn uroe nyoe, beurhasil lôn uroe nyoe kareuna guru. Hai! Soe brat khieng bangke binatang ngon bangke manusia? Soe brat ie ateueh keu bangke binatang ngon bangke manusia? Cuntoh, nyan hinan na leumo maté saboh. Meunoe teudong hai, meunoe. Bék khieng lom. Idroeneuh neunak woe, neujeuet lewat adak nan? Bah han tajeuet, han tajeuet. Teuma troh keunan ateueh idong sagai, khieng that bée. Aleuh nyan maté ureuëng inan ikubah ipanggang meunoe beuet ai. Neujeuet woe buhan? Neujeuet aju. Han tajeuet woe pakon? Sang-sang beureutoh dah bloe. Linto ka meuninggai malam nyoe. Singoh geujak tanom, geujak seumanoe. Simalam teuk neujeuet éh ngon linto. Tajeuet that. Mantong ngieng tableue, ah. Jaga geuh. Srap, rot jaroe deungon geuh. Purak, oh, ku ka udeb lom, brok dah malak. Hana yo teuh lôn peugah bak droeneuh yo teuh. Tapi bangke nyang paleng khieng bangke manusia. Na bangke di ateueh bangke manusia nyang brat khieng? Na. Tapi hana bée lé ka lagée lam pabrik geutah mandum nyoe. Bangke nyang paleng khieng di antara daripada bangke manusia, bangke jahé. Ureuëng ban saboh gampông Cureh nyoe lam jahé miseue, hana bée lé, memang ka bée khieng mandum. Ci neutanyong ureuëng nyang tamong lam pabrék geutah, na bèe khieng ci neutanyong? Hana. Iteubiet, tanyoe lewat rot pabrék geutah nyan, khieng that bèe. Pakon hana khieng lé bèe bangke, bangke jahé? Karena ureuëng berkekalan dalam jahé. Geubeudôh gurée geutanyoe, neungieng, geubeudôh gurée geutanyoe. Geupeubeuet aneuëk geutanyoe aleh, ba, ta, sa. Kon mangat peubeuet aneuëk miet. Ilong na aneuëk lé rumoh. Nyang lumbôi limong. Okon padum boh na aneuëk Teungku? Limong ka. Soe po sinyak? Sinyak droe ku, ngon ma neumiet droe ku. Kon ngon ma neumiet gob. Ka, lôn peurunoe aneuëk miet nyang keulimong neuk, aleh kheun. Aleh. Hana saba tapeubeuet aneuëk miet. Ba, ba, ta, ta. Ulang neuk. Aleh ka kheun. Ingieng ateueh muka neuk. Aleh. Ka ateueh muka lôn aleh, hinan tuléh Quran. Ba, ba. Nyan saba na mantong. Nyang keulhèe aleh. Aleh ka kheun, nak. Ba. Wah, ai klik. Ka tôp Quran kaya weh, kaya eh, kupeuduek keusigoe enteuk. Hana mangat peubuet aneuëk miet. Hana mangat peubuet aneuëk miet, teungku-teungku sekalian. Tapi, lôn peugah bak droeneuh. Teungku, i balée aneuëk geutanyoe na 100 droe, akai 200 macam. Kon mangat peubuet aneuëk miet 200 macam akai. I kamoe i dayah Lhok Nibong saboh lokal 40 droe. Gurée kamoe almarhum Teungku Masykur ka geuwoe bak Allah, gobnyan geupeubeuet kamoe pakon geupluek jahé bak kamoe nyoe bandum. Geupluek jahé lé gurée lam dayah. Taba bangai bak gurée watée tapuwoe carông, watée woe aneuëk carông. Geupeugét peungumuman lé gurée. Nyoe kapeugah bak ma ngon bak yah keuh, péng minyeuk 10 ribée. Meunyoe 10 ribée péng minyeuk, meunyoe 30 droe kon 350 kan? Pane 350, 250 rupiah lé. Nyoe kapeugah, beuh, jeuet, iwoe rumoh. Mak, oh, geupeugah lé Abi péng minyeuk, padum? 10 ribée. Thon nyang ka u likot kujok péng 10 ribée, han tieb-tieb di Abi nyan. Bék kajak lé beuet malam keudeh, kajak uroe. Hai kon kujak beuet cit, pakon mang kujak uroe? Uroe hana lampu, malam na lampu. Nyan ban kriet ureuëng maté, kriet maté. Keudok lhok ngon monbo lhok keudok gobnyan. Watée lewat céléng bak meuseujid, "Bismillah ya Rabbi, subhanallah." Tapike geumeuzikir, "Subhanallah, subhanallah." Geukek céléng, oh, karab troh, "Subhanallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Geukek ka troh, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ka lewat, ka lewat, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Bang geutanyoe ka lewat, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Ideh nyang lengan, "Peue alhamdulillah?" Céléng ka lewat, kriet maté. Hai! Ureuëng gurée aneuëk geutanyoe geutarek geutanyoe daripada apui neuraka, lôn peugah bak droeneuh. Bék neumeubeungéh ngon gurée aneuëk, bék neumeudeundam ngon gurée aneuëk. Uroe nyoe nyoe pat neungieng piala kan? Piala nyoe keu ureuëng carông geubi. Gohlom teuntée ureuëng carông nyoe akan sukses buat di masa akan datang. Banyak orang cerdas, tapi dia tidak memiliki posisi ketika pulang ke kampung. Orang yang memiliki posisi karena restu dan doa guru. Bék jak peugah sukses nyoe na Pajero, na Fortuner, na Alphard. Sukses geutanyoe aneuëk na lam rukuk sujud. Sukses geutanyoe aneuëk geutanyoe na lam ibadah. Bék peugah ngon-ngon, nyan piala nyan kan untuk aneuëk miet nyang memiliki prestasi. Ka nyoe gurée? Gohlom teuntée yang memiliki prestasi itu akan baik dan sukses buat masa akan datang. Gohlom teuntée, kadang jeuet keu koruptor, nyoe kon contoh keu aneuëk miet nyoe. Dum ureuëng cok juara sa cum laude bak kuliah, tapi jeuet keu pancuri dum. Peue peugah kon? Hai! Iblih na carông? Pat tinggai Iblih? Lam syeuruga, lam syeuruga Iblih tinggai. Tapi uroe nyoe pakon ka u luwa syeuruga? Na iéleumé hana jimamai. Na iéleumé hana jimamai, maka u luwa syeuruga. Ureuëng meunyoe peureulée tamong lam syeuruga, iéleumé tapi mamai. Iéleumé panyang pucôk langét keudeh, akai gét burông kutok-tok. Krek, maté. Umi dan ayah sekalian, lôn watée dayah Lhok Nibong saboh lokal na sidroe ngon lôn watée ék ateueh balée peukaru ngon sabé. Peukaru ngon sabé. Peukaru gurée sabé, tageuék ateueh balée peukaru teungku, geukheun lé gurée, "Ilôn han kuat ék na teungku pulan nyan. Beu-o ku ilôn kuat ék na teungku pulan nyan, malée beu-o ku peukaru lôn sabé." Weueh até gurée. Ketika kami pulang ke kampung bersama-sama, gurée lôn hinoe nan dua mi Lhok Nibong. Teungku Tarmizi Abu Cut, nyang gurée lôn ilôn. Gurée malam. Meulintée Abu Lhok Nibong, nyang gurée lôn ilôn. Nyan gurée. Ureuëng Lhok Nibong ramé geujak beuet, ureuëng inoe ramé geujak beuet Lhok Nibong tadi. Adak meunoe-meunoe santri beuh. Santri dan sukses lôn uroe nyoe. Adak meunoe-meunoe kon numbong lôn peugah bak droe, donya kuteumé, akhirat kuteumé. 2010 pegawai negeri. Sertifikasi pegawai negeri 10 juta kucok péng. Doa gurée lôn peugah bak droeneuh. Ali nyan 2000 sekian lôn S2 lôn kujak, alah, kon pura-pura. Doa gurée mandum-mandum. Meunyoe neubeubeungéh keu ateueh aneuëk gurée neuh, nyoe beuneupatéh aneuëk han berhasil dan sukses buat masa akan datang. Beuneupatéh, umi dan ayah sekalian. Woe kamoe u gampông bersama-sama, kami berkarir di kampung bersama-sama. Tapi ngon lôn nyang carông cok juara lam lokal barokon, uroe nyoe hana mendapatkan posisi apa-apa. Ilôn lam dayah bangai maté. Nyoe na geuwoe bucut neutanyong na bangai lôn utan, maté bangai. Padahai meunyoe ka bangai brat that ka maté ureuëng. Thèb brat bangai. Thèb brat bangai. Rukon 13, i anah ka lheueh tabeuet, hana meudum, hana meutoh, toh rukon 13 nyan. Geubagi lhèe lom, hana moh, nyoe kupeugah nyoe, kon pura-pura. Pane jak peugah droe bangai lé ureuëng, peugah carông, tapi droe kupeugah bangai. Memang bangai. Tapi karena doa gurée, meurumpok ngon gurée sigoe-goe. Meurumpok ngon gurée hana geulakée péng lé gurée bak geutanyoe. Kebanggaan seorang guru ketika dia duduk di sudut sana melihat anak didiknya tampil dan bisa membawa agama yang lebih gemilang dan cemerlang buat masa akan datang. Nyan kebanggaan gurée. Hai, neungieng ateueh lôn malam nyoe. Hai, neungieng, neungieng. Ridak kan? Na hi teungku? Hi mantong kon teungku. Na hi? Hi, nyang, pina. Ha, pina. Cok topi meunoe, peue hi? Palu ya kan? Libasukum qablal julus wa ilmukum akrimukum ba'dal julus. Nyan. Mulia geutanyoe karena mulia pakaian sigohlom taduek, tapi mulia ileumèe watèe ka lheueh taduek tapeugah haba ngon gob. Hana, meunyoe kon doa restu gurèe hana peue coba-coba. Watèe tangieng gurèe aneuk teuguwoe, teuguwoe gurèe aneuk idéh keudè. Ya, tajok. Lam kitab Alim Muta'allim na geupeugah teungku-teungku sekalian, meunyoe peureulèe keuturonan beumalem, sayang keu ureueng malem. Nyoe hana. Keu abi tameupaké tabeudôh dong. Paké aju aneuk bak abi nyoe. Han sukses aneuk nyoe, kadang-kadang jeuet toke sabu meunyoe weueh até ureueng chik, meunyoe weueh até gurèe. Bèk paké, peusan lôn keu droeneuh, bèk neupaké ngon gurèe aneuk, na deungoe. Meunyoe peureulèe aneuk beusukses, bèk neupaké. Kon mangat peubeuet aneuk. Nyan 10 droe ateueh balèe, 100 droe ateueh balèe, watèe iduek ateueh balèe, hai. Malam phon ipeugah, "Abi, pu, ilôn sakét iek ku." Oh, jak treun jak trok iek. Troh keudéh icok batèe jiplè watèe aju croi plè ka bulut. Bang geungieng ya, ka bulut kikah agam. Jak woe keudéh, jak puwoe bandum, gara-gara jih puwoe gob-gob. Malam teungoh ipeugah laén lom, "Abi, nyan biet-biet, keu'èk ku." Ka toh ju inang keudéh. Ka peungeut lôn beuklam. Biet-biet sakét, isui lu prok itu. Bang ika ka toh èk ika nyan. Geubeudôh mi geujak kreh èk aneuk geutanyoe, hai. Geujak kreh èk aneuk geutanyoe, geujak peugleh bacut-bacut èk aneuk geutanyoe. Nyan ban buet umi, buet abi, hana geuharapkan apa-apa dari geutanyoe. Tapi tatem mupake ngon ureueng malem. Jangan berharap kita akan sukses buat masa akan datang. Maka, kesimpulan bak malam yang berbahagia nyoe, bèk lé neuwoe mi beuh. Panyang lôn nak peugah nyoe bahasa nyoe ilèe. Kesimpulan geutanyoe bak malam yang berbahagia nyoe, karena doa gurèe geutanyoe akan sukses. Halo? Ka. Lôn cok singkat laju, watèe pih ka poh padum? Poh 12, ha? Hana peue. Talaboh lom, bèk yo nyoe. Talaboh lom. Peuet boh hikmah geupeulahé Nabi Muhammad. Yang pertama, Nabi Muhammad sebagai rahmatan lil alamin. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn utuskan akan engkau, wahai Muhammad, kecuali menjadi rahmat untuk sekalian alam. Lat batat. Beutôi. Ulat pacat, cangguak purée, beureujuek cong-cong, beureujuek balée, kah-kah. Jih hana payah peurunoe meunan, jeuet teuh. Ha kan? Bandum-bandum daripada Nur Muhammad, lôn nak tanyong, soe lagak Nabi Muhammad ngon Nabi Yusuf? Lagak Nabi Muhammad. Soe lagak Nabi Yusuf ngon lôn? Malée neujak peugah lôn. Hana. Nabi Yusuf diibaratkan sebagai bulan, Muhammad diibaratkan sebagai matahari. Matahari dapat menyinari seluruh celah-celah alam bumi, sedangkan bulan terbatas dalam menyinarinya. Maka Nabi Yusuf terbatas ketampanannya. Nabi Muhammad silau kalau kita melihat Nabi Muhammad dari kejauhan dan dari kedekatan. Tampannya seorang baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian keberhasilan Nabi Muhammad yang pertama dalam perjuangan Islam hana pernah geuzalimi ureuëng laén. Mih, Nabi Muhammad hantom pernah geupeuzalem gob. Jeuet keu ureuëng kaya hana krek, jeuet keu lakoe geuakai Nabi Muhammad. Hai. Ureuëng agam payah lakée meuáh bak mantan peurumoh, apabila italeuek peurumoh ikubah aneuëk limong droe inoe gampông Curée. Ka. Ibeurangkat keudeh u Lamsai meukawen ngon Jawa, itran limong boh teuk ideh padim ka. 10, icre lom. Ijak keudeh u Medan na limong boh teuk, icre lom padim ka. 15. Ijak keudeh u Banda na limong boh teuk padim ka. 20 droe aneuëk iyue bi bu bak mantan peurumoh. He, ureuëng agam meutuwah hai, droeneuh tanggong jaweueb keu aneuëk neuh, neukira beulanja si inong neucut. Apabila lheueh tacre nyang teutab aneuëk wajéb kira nafakah. Nyoe hana. Laya-laya droe teuh, sôk ipatu panyang, wét keunoe, wét keudeh, aneuëk gob bi bu. Ma aneuëk miet itreun lam blang jak bi bu aneuëk geutanyoe, hana malée geutanyoe ureuëng agam, oh. Ibeudôh ma aneuëk miet jak sék geutah, jak u laôt keudeh, jak mugée eungkôt, ma sinyak mantan peurumoh geutanyoe. Lôn nak tanyong bak droeneuh. Droeneuh tari 25 thon icre linto, aneuëk lhée boh. Na ureuëng agam galak keu droeneuh? Dek, ilôn galak ku keu kah. Kupeuék tanoh suci, kupeugöt rumoh bina raya. Tapi syarat ilôn han kutông aneuëk nyang na bak kah. Kira-kira na gét akai ureuëng agam nyan? Balek u dayah jak beuet lom. Apabila galak hana neumeukawen, ék desya ngon si agam nyan? Hai, bék neupabéh watée bak aneuëk lakoe neucok neujok pulang keudeh, hana neujok bak wali keudeh. Ureuëng inong gét akai, beda ngon kamoe agam. Hai. Gét akai ureuëng inong nan doh. Neubeudôh neuseumanoe aneuëk. Nyan peugét akai peutanggong jaweueb. Gét akai ku kan? Gét akai. Alheueh nyan neubeudôh neupakèk bajée, neusuleueng bu, peugét akai peutanggong jaweueb. Gét akai. Ureuëng agam gét akai, miseue geucok aneuëk geujak jok beuet, peugét akai peue kon? Gét akai. Kon tanggong jaweueb. Meunyoe hana geujak jok beuet, alèh nuga watèe kok uroe kiamat nyoe geupeuduek malaikat manggarôn. Nyang keujeuet ureuëng agam, ureuëng agam sayang nan doh. Ureuëng agam seorang penyayang, dia ketika marah seorang istri, dia sabar. Ketika cerewet seorang istri, dia sabar. Ketika seorang istrinya kadang-kadang meminta, dia sabar. Nyan ureuëng agam nyang gét akai. Meunyoe jak jok beuet aneuëk keuwajiban. Ureuëng inong, peugah bak droeneuh, syarat tamong syeuruga bak droeneuh bék cemburu dan beuseutia. Mat beugét. Halo. Syarat tamong syeuruga bék cemburu dan beuseutia. Ureuëng agam syarat tamong syeuruga tanggong jaweueb dan wajéb cemburu. Ha, gawat that kamoe ureuëng inong bék cemburu, hana cemburu ureuëng inong. Sabab meunyoe droeneuh cemburu meulanggeh ngon jeuet kawén peuet ngon Tuhan. Meulanggeh. Miseue adak neucemburu that, kamoe na peuet boh HP lam moto, lhée boh, saboh sagai u luwa nyang jeulaih HP. Hana, umi dan ayah sekalian, adak neucemburu that pih habéh. Miseue neukheun, "Bang, ilôn seutia galak keu droeneuh, seutia." Watée ka peugah seutia, duek di rumoh linto. Duek di rumoh linto, wak duek seutia. Dara barô blah deh, ka troh poh 2. "Bang, ka deuk teuh?" "Oh, ka deuk teuh." "Ma hana bu, hana." "Ma meuta tapajoh?" "Kakak ulée teuôt lôn sabab seutia." "Ma ilôn teupo ulée teuôt?" "Kakak ulée teuôt, ilôn kukak ulée teuôt kah, kakak ulée teuôt inan." Kap-kap ulée teuôt inan. Iwoe aneuk mak ho ulée teuôt, ipajoh yah. Ma ulée teuôt ayah ho, ipajoh ima. Ma ilôn pur kukap, kakak ulée adoe. Ék neupike lagée ureuëng agam seutia. Hana peureulée seutia bak ureuëng agam, peureulée tanggong jaweueb uroe nyoe. Cat uroe geupuwoe breueh, geupuwoe eungkot, na seutia ureuëng agam? Kon, tanggong jaweueb. Neubagaih nyoe, seb gét akai ureuëng agam. Kon, meunyoe hana geupuwoe, keunong lé nuga bak kuk uroe akhirat. Gadoh weng cit inan. Peugah lé boh seudeukah mungken. Lé boh seudeukah hom, lé seudeukah bak nèk geubi. Hana boh seudeukah bak barang hareuem, murtad na. Patéh han tanyong bak gurée. Hai. Ureuëng buta-buta cit nyan kan. Dreng lé geubuta, heh lé keu ureuëng tuha nyan. Teuga bui keu watée kan. Dreng lé geubuta kan. Nyan geupeugah lé Imam Nawawi, apabila dimudhu' lagée dimudhu' ngon darah bui. Ya. Kemudian jih jimeusuci deungon darah bui. Nyan ureuëng nyang maén judi online ataupun domino. Le masalah, hana payah dak tapeugah ata meunan, ureuëng agam droeneuh beuna tanggong jaweueb keu uneuk, keu peurumoh. Ha. Syarat ureuëng inong tamong syeuruga beuseutia. Hai. Nyoe ié kan? Nyoe ié. Saboh glah ié taidang keu suami geupeugah lé Rasulullah, lagée taibadah sithon. Ci tunyok jaroe lam kawan nyoe na neuibadah sithon lam musala, na neuminah-minah, na barang. Awak tanyong nyan kiban teungku, saban. Han ék taduek lam musala sithon, keubah-bah punggong teuh. Meutraweh mantong tanyong, "Soe imum malam nyoe?" "Engko pulan, beres, el hertu." "Malam singoh soe?" "Engko pulen." Ngek, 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 inan. Ka. "Soe bileuk?" "Ka, ha, baroe ka bai dayah." "Oh, oh, oh." Kheun bah? "Oh, ka." Malam phon. As-salatu tarawih rahimakumullah, lailam qadir. Qadir bak ujong. Allahumma salli ala sallallahu alaihi wasallam. Ka seb tiga gam. Ka beudôh ju. Engko imum, Allahu akbar. Waladdallin, Allahu akbar. Sami Allahu, Allahu, assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ka. Ka, ka, ka. Fadlan minallahi wa nabiyah wa maghfiratan wa rahmiyah. Dah ka peugah. Wa nahmiyah, kan, wa ni'mah ulang. Bak meukarat-karat peureulée bubagaih, siteungoh jeuem beutumbang, ban tangieng nèk ilikot ka meujungkat. Hana, traweh nyan kon mangat that. Meunyoe ureuëng beu-o na, seumayang suboh kon mudah that. Hai. Sithon lam musala neuduek lagée neuibadah, nyan nilai pahala. Saboh glah ié geubri pahala lagée neuibadah sithon lam musala. Ban geuwoe suami, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Sithon. Ban geuwoe, ban geungieng kan? Lhée boh glah, saboh glah, dua boh glah, lhée boh glah. Hai, lhée that ié gadek? 3 thon, bang, 3 thon. 3 thon, peue ta 3 thon? Saboh glah sithon. Miseue peureulée beu le, neupasoe lam drom. Ho neuba, neuba lam kama. Miseue hana seumayang suboh, drom nyan jiwoe ateueh geuh. Dai ié drom mantong. Neujan. Saboh glah ié sithon ban geujieb lé suami. Miseue geujieb lé suami kan, saboh glah ié sithon geujieb. Miseue. Ini geujieb, kan? Kok trép kan ujieb ié keunoe kan? Tikhan Nabi, geura geutak geuwoe blang. Tikhan, tikhan, geuwoe blang, hék that-that ka geuduek. Nyan lagée nilai ibadah sithon lam musala. Nyoe hana tageuwoe suami, rupah meuteumé gét that akai. Assalamualaikum. Salam. Ka neuwoe. Ka. Péng ho? Nampak. Na ié saboh glah. U likot, u likot, u likot. Peurumoh sifeuet, peurumoh lagée sifeuet uleue. Ureuëng inong kon le sifeuet, tapeugah aju saboh sifeuet uleue. Sifeuet uleue kan, aleuh na makanan ikeumarom keudroe inan, imeu'uet. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Na ié saboh glah. Keudeh, catok bak ulèe. Kôb yo dah. Ma meunyoe lagèe nyan meuteumé ngon gawai kiamat ilèe ngon gohlom. Itanyoe siat, siat kiamat i rumoh teuh. Itangieng peurumoh lagèe algojo. Ka ngak, geujak u likot geujak ngieng ié hana lam dispenser. Boleh. Dispenser, definisi dispenser nan dong. Meunoe. Nyoe. Meunoe kan? Meunyoe guci? Meunoe. Ureueng awai geupasoe ié lam guci, ya. Guci nyan nan dong peue fungsi? Guci nyan geupeugöt dari peue? Dari tanoh. Geuboh ié biet. Ié biet nyan dapat bisa membunuh bakteri nyang lam tanoh. Bèk ilèe nyan, bakteri nyang asèe, nyang ilih lé asèe dapat mensucikan dengan tanah. Apalagi ié lam nyoe. Nyan. Singoh beungoh geubeudôh geumeurupah-rupah jieb ié nyoe. Ka lheueh masak hi sehat, maka ureueng awai ié biet geujieb, ié lam guci. Ka. Lé ureueng jinoe peureulèe lôn tanyong, watèe lheueh geuboh ié lam guci, singoh watèe teudong dhôi pat iduek? Bak punggong ah. Bak punggong. Watèe geujieb peue? Ié kan, kon lon kan? Maka ureueng awai hana meulon ulèe geuh. Ka. Ureueng jinoe sab ié. Deungon keunoe ngku. Ha. Watèe geubuka peue lon ilèe geujieb peue ié? Lam ulèe ureueng Aceh jinoe peue? Beutôi. WC. Nyoe WC teuma. Ureueng awai tasakét ék ho geujak. That brat sakét ék, ureueng peugah pih ho geujak. U luwa keudeh, u lhok kan. Kulkon lhok teuma, u lhok keudeh. Geujak keudeh ubak bagan, geutôh ék, geutôh idong. Keudeh u yup kan. Geubeudôh, geubalap laju, geurah ju ék. Hana trép-trép lé WC ureueng awai. Sabab geuteupeue nyan ék khieng. Nyan geutôp ulèe. Ha, geutôp ulèe ureueng awai. Geutanyoe WC tasakét ék, teupeue tajak? That brat sakét ék, hana kutu'oh peugah, ho tajak? Lam rumoh kan? Ban lam rumoh hana WC ho lom? Lam kama. Uroe nyoe lam kama ureueng ka modern, ék mandum-mandum. Hah? Duek lam WC toh teuh ék. Ho, ho, ho. WC leubeh gèt WC daripada kama lé nyoe. Nyang keu lagèe nyoe duek toh ék. Srap, koran saboh. Meunyoe kontraktor itoh ék, ibuka tender, neupatéh bèk. Jalan lagèe ék jih. Pakon dhôi sabe jih? Ya, ban na 8 miliar kan? 18 miliar jalan nyoe tapeuseuleusaikan jalan nyoe. Ka beureh. Iputi teuk, meunyoe 18 miliar berarti tapeugah jalan meudua hana geutanyoe. Kiban cara aman, 3 miliar mantong. Prek lé teubiet ék. 3 miliar. Ipeugah di jalan, 3 uroe lagèe baroesa, peureuseh geuh ék jih jalan. Pakon dhôi lam ulèe idong. Ya. Alheuh nyan lé tatoh ék lam kama, poh tatoh ék nyoe. Tateubiet, meuhambo bèe ék lam kama. Hirup inan, ha, bèe ék. Nyang keujeuet meudhôi bandum udép teuh. Najih bandum lam ulèe teuh. Bangai, utok, yok-yok. Meugok-gok lom, oh, beutôi. Lalu utok yok-yok meugok-gok lom bangai ureueng. Pakon? Karena barang nyang keji. Hai, sunat tamong lam WC geuyue tôp ulèe, miseue brat that sakét ék nyan, ngieng lu dalam, neupasang jih bak ulèe nyoe. Suap neupasang. Ikeu mak Spiderman droeneuh, hana peue tôp ulèe ju lé. Nyang keujeuet pakaian dalam na nilai ibadah, pajan, meujan-jan. Bèk neujak pakai Spiderman nyan neujak jalan, ikeu ka pungo apa gah nyan pui bagi. Jamaah nyang dirahmati Allah, engka geuwoe linto bunoe, geungieng ié hana lam dispenser. Geujak bak kulah, bak kulah na ié, tapi hana lé. Cinu batée. Bangi batée ka lam WC, geupike lé geuculok ju babah, geuakai geuh. Plup, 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 geujép. Iwoe aneuk, rrrr, balap likot jih pigrah, bèk. Mak oh! Peue gam? Leumo ka itamong. Kon leumo punggong yah keu nyan deungon jieb ié. Lagèe nyan tapeulaku linto tamong syeuruga. Rot teuh, rot keue. Han geubi, rot likot engkong, hana pintoe hai bangai. Hana pintoe syeuruga rot likot. Maka suami itu adalah segala-galanya bagi kita. Saboh pingan bu lagèe ibadah 10 goe umrah. Lhèe boh pingan bu 30 goe umrah. Meunyoe neupeuduek lhèe boh pingan, hi le that geupike jamé. Neupeuduek ju saboh pingan bumbu ueb lagèe manok keumarom. Teuka hai bu tamah bu. Lhèe boh pingan bang, 30 goe umrah. Neupeuduek makanan keu suami watèe geuwoe saboh glah ié. Meunan cit droeneuh ureueng agam teuka jieb ié suami, ié peurumoh kan? Nyang ureueng agam, akhlak ureueng agam, lagèe akhlak Nabi. Sab geujieb ié. Neuputa pat nyang basah. Ngat lengket bekasan bibir istri dengan kita. Indah, nyan hana lé jép peurumoh. Iya bah kah ka abi keukée karom lam paya. Nyan hana muphom kaedah ureuëng agam. Jak beuet, bék bangai. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, nyan nilai tamong syeuruga. Ka. Lôn tanyong bak droeneuh lom, ureuëng agam. Nyoe tawoe keu ureuëng agam teuma. Ureuëng agam wajéb droeneuh neukira nafakah keu peurumoh. Wajéb neukira beulanja keu peurumoh. Ka nyoe? Wajéb bagi ureuëng agam geukira beulanja. Wajéb bagi ureuëng agam geukira nafakah. Bék lé. Ureuëng agam geucok droeneuh geujak ba keudeh u Bireuen. Geujak peumaén. Nyan peue sayang geupeuwajéb? Wajéb. Watée geuwék-wék kota Bireuen keudeh, itanyong lé adék, "Bang, peue tai lé lam rak nyan bulat-bulat?" "Hana kuteupeue, bakso na." Aku piké barô rhom. Kon barô rhom dek, bakso. Nyan ban ureuëng agam nyang indah dalam udeb. Nyan ban tanggong jaweueb ureuëng agam. Ka, karena watée lé geutanyoe pih geuthat meundadak ka, tapeugah jih lom biet tu. Bék pancéng-pancéng suasana. Apa padum ilée? Awai dah undang? Wai. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, mata hana trang ni, ujian-ujian udeb ya. Ka. Kemudian, yang kedua, Nabi Muhammad udeb lam donya nyoe hantom pernah geupeugét keulompok. Geupeukong agama Allah kon ngon keulompok, tapi ngon jamaah. Jamaah majelis taklim dan jamaah salat lima waktu. Lam gampông Pokon Eo uroe nyoe, ureuëng hana seumayang lé lam gampông gara-gara péng. Tapeugah salah, maté gabuek gampông kon gara-gara péng. Gara-gara ureuëng hana seumayang ngon ureuëng hana jak beuet gabuek gampông. Nabi Muhammad dari Arab geubeurangkat u Madinah, yang pertama sekali geupeukong agama Allah dengan jamaah dan dengan salat lima waktu di Madinah. Ureuëng jahiliyah meuploh-ploh thon jipeugét keulompok tapi han seuleusai. Meunyoe lam gampông neupeugét keulompok, hai manusia hai, hai teungku-teungku sekalian, geuchik tapeutreun dari langét, teutap han aman gampông. Bék peugét keulompok lam gampông. Bék peugét keulompok lam masyarakat. Meunyoe tapeugét keulompok jahiliyah meuploh-ploh thon teutap han aman. Peue cit nyang tagalang tabina uroe nyoe majelis taklim. Nyoe lôn nak peugah biet teuk bak droeneuh. Geutanyoe meunyoe hana tataubatan nasuha, hana rhoh geutanyoe dalam ridha Allah. Buka kitab Syairus Salikin biet. Nyoe cukup penting. Syarat taubatan nasuha nyang peurtama bék tapeubuet buet maksiet lé deungon ikhtiar. Nyang keudua lé geutanyoe bék taulangi lé. Nyang keulhée bék na cita-cita geutanyoe tawoe bak buet maksiet. Contoh, zina. Sidroe ureuëng inong jimeuzina nyang ka na lakoe. Apabila jih imeuzina nyang ka na lakoe, bak soe ilakée meuáh? Meunyoe neuk tobat. Bak soe? Ka lheueh imeuzina mi, lagée ureuëng rot seumangat geuboh deuh. Sidroe ureuëng inong imeuzina, keumudian inak taubat, bak soe ilakée meuáh, Teungku? Bak lakoe. Nyan padang teumpôi tajam. Bak Allah. Barô beurlaku had zina, barô beurlaku rajam apabila si inong ka diikrarkan, "Lôn ka lheueh kumeuzina, Bang." Nyan beurlaku rajam. Nyang keudua, apabila na ureuëng ék saksi, maka lam gampông tajak seumanoe aneuëk gob ngon ie leubeueng nyan hati-hati. Desya neuh. Oh jih zina Teungku, gohlom na beurlaku huköm, hana taba bak kadi dan hana taba bak imum dan bak geuchik. Peugét laju ahli nyan, tôb malée gampông, kareuna ka imeuzina péng lindé gob na, bahasa Gasak. Tapajoh sama-sama gampông. Oh, hai bangai. Hanjeuet. Hana geuyue lam agama meunan. Ka. Ureuëng nyang meuzina hana itaubat, nyan akan dibayeue lé aneuëk cucoe akan dimeuzina, nyan peundapat Imam Syafi'i. Nyan hati-hati jamaah yang dirahmati Allah. Taubat daripada zina. Nyang keudua, mabuk-mabukan, taubat ngon Allah. Adapun toke sabé lam gampông, lam nanggroe payah lakée meuáh bak ureuëng nyang ka dizalimi. Rumoh ubé-bé raya ipeugét, nyan payah lakée meuáh bak ureuëng nyang ka dizalimi. Droeneuh peurumoh toke sabé. Apabila lé droeneuh nyoe hana peureunah neulakée taubat, Allah gohlom geuteurimong dan tazalimi aneuëk hamba Allah. Abu di Paya Pasi moto 3 miliar. Geubloe moto nyan kon hubbud dunya Abu di Paya Basi, Abu di Mudi kon hubbud dunya, Ayah Sop kon hubbud dunya, tapi moto lagak geubloe nyan geujak didik aneuëk bansa. Geupakat jak tamong lam syeuruga bandum-bandum. Ibeudôh toke sabe uroe nyoe, jiék Alphard, jiék Pajero, jiék Fortuner, dari darah gapah jipoh aneuëk bansa saboh-saboh. Dum sabe u Aceh meureutoh ton keunoe u Aceh itamong. Soe rueb aneuëk Aceh. Teungku-teungku sekalian, awaknyan payah jitobat lakée meuáh bak ureuëng nyang pernah dizalimi, bak aneuëk generasi nyang pernah dizalimi. Abu-abu nyoe geubloe moto lagak-lagak saboh sapo kon geujak meuhura-hura, tapi ngat mudah geujak peurunoe aneuëk bansa. Lôn peugah bak droeneuh kan, nyan brok, moto brok nyan. Meunyoe na péng leubeh bak nyan geubloe, pakon teugon gah beumeuceueng keunoe ibloe. Nyoe hana teugon gah iturot moto. Hana peue bék yo neuh. Na meuh biôk bak umi ubé geululu hubbud dunya. Bak toke sabe ka ubé geululu ubé nan lipat kon hubbud dunya. Hubbud akhirah. Bék umi dan ayah sekalian, beuneusayang ureuëng alim. Bék neukheun beurangkapeue, nyan payah pareksa utak ka reuloh. Neungieng. Walid. Hah? Walid dan gurée-gurée bandum-bandum na Alphard sapo-sapo kan? Ngat nyaman watée geuék geuduek hai. Abia, ya, ngat nyaman watée geuduek. Bandum-bandum na moto lagak sapo-sapo. Bah geudeh. Geujak peurunoe aneuëk bansa dan aneuëk generasi agama yang menjaga agama Allah. Tapi ureuëng nyang mabuk-mabukan payah lakée tobat bak Allah. Nyang keulhée. Nyang keulhée desya nyang meunyangkot deungon Allah, desya tinggai seumayang. Hai. Desya tinggai seumayang nyang ka u likot, 3 thon nyang ka u likot, na payah tobat? Payah. Sepakat para ulama jumhur, wajéb qadha seumayang. Adapun na ureuëng peugah hana wajéb qadha seumayang, nyang seumayang ukeue na payah peubuet? Payah cit. Watée tapeubuet seumayang, na peureulée iéleumé? Peureulée. Han sah taubatan nasuha apabila geutanyoe hana dalam majlis ilmu agama. Meuthon-thon di rumoh taduek teungku. Meuthon-thon tabangun rumoh bersama suami teungku-teungku sekalian. Bék na cita-cita tamong lam syeuruga meunyoe geutanyoe hana siwatée lam majlis ilmu agama. Teutanyoe lé ngon hana kajak beuet. Hai kujak beuet lé uroe nyoe kupinah-pinah ija, ija kuto. Geupinah ija kuto dari sagoe nyoe keu sagoe nyoe, geupinah-pinah, geurah dan. Hai, umi dan ayah sekalian, lôn rangkum deungon saboh riwayat. Sidroe hamba Allah ibadat meuploh-ploh thon di ateueh gunong. Adak surah di ateueh Gunong Seulawah. Sigoe itreun keudeh lé hamba Allah nyan, keudeh u Banda Aceh. Troh u Banda Aceh watée jitreun, jingieng teuk sidroe ureuëng cukôp khieng bée, pakaian cukôp brat khieng, ureuëng-ureuëng khieng bée. Lé Teungku Abét nyoe geupakée seureuban lhée goe palét, geutôb idong nyang geutôb. Beuthat khieng bée. Na Iblih ilikot teungku. Iblih ilikot lapan palét seureuban. Lapan goe palét seureuban. Ban jingieng, nyan ka kuteumé ureuëng Abét. Ban troh keunan ibi saleuem, "Assalamualaikum." Ilée, Iblih jibi saleuem. Jeuet puan jeuet roh. Jeuet bi saleuem Iblih. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Peue na? Droeneuh ahli ibadah di ateueh gunong jih nyan. Nyan mantong lôn ahli ibadah jih meunyamar lé Iblih. Oh, pantas. Droeneuh tujoh goe palét seureuban, lôn lhée goe. Ah, pantas. Teuma droeneuh peubuet neukeunong, ilôn lé ngieng droe, ban lôn ngieng droe lé droe cit. Lôn ngieng droe neukeupeue neutôb idong watée lewat ureuëng khieng that bée. Ha, ék kutubée khieng that-that. Ikheun lé Iblih. Nyan droeneuh ka bateue amal ibadah neuh. Bateue amal ibadah neuh lagée nyan. Pakon? Kareuna droeneuh nyoe neutôb idong, padahai droeneuh brok zan keu gob. Hop teuduek ahli ibadah. Teuingat keuh, teuma na cara tobat geutanyoe bak Iblih? Na. Meunyoe bak Iblih dumpeue na cara nyan berarti. Meunyoe bak ureuëng meusifeuet Iblih dumpeue na cara. Péng rakyat jiputa-puti keudroe. Macam cara dum sifeuet Iblih. Ha. Jadi bak watée lheueh nyan kiban cara teuma? Hai cara jih neuék u gunong keudeh, neucok tikoh saboh, neupoh bu maté, neugantung, neupasoe lam plastik, neugantung bak takue. Man ho keubah. Seulama teuingat neuh watée neuseumayang, seulanjut jih sampai maté neuh neugantung tikoh bak takue. Teuma keupeue? Geulantoe han ék neucom bée brok zan droeneuh keu gob. Kira-kira, lôn tanyong bak droe. Teungku Abét nyan geupatéh. Lôn tanyong bak droeneuh nyang ka troh keunoe bandum-bandum, neutem gantung tikoh apabila ipeugah lé ureuëng watée neujak seumayang khieng bée neugantung bak takue, neutem buhan? Neutem buhan? Soe seuôt? Ureuëng na iéleumé. Lôn tanyong lom, lôn seuôt lom. Na ureuëng uroe nyoe mantong iék lam ileue geujak seumayang? Jeuet cit, hana, hana peue. Na ureuëng uroe nyoe ié mustakmal hana geuteuoh lom? Oh, na kan? Na. Na ureuëng uroe nyoe geupuwoe eungkôt lé linto cukôp beutôi linto kheueh péng haleue geumita geuwéng becak. Troh u rumoh hana jiteuoh peugleh darah bak tuleueng eungkôt, itagun makanan maméh keudeh, na peue hana ureuëng inong uroe nyoe? Peutan. Na ureuëng hana turi ié mustakmal? Na, nyan awak gantung tikoh sampai maté. Meunyoe hana jak beuet, bék peugah-peugah droe tobat. Hai! Ureuëng uroe nyoe geupeugöt rumoh seb mewah-mewah, seb raya-raya rumoh geupeugöt. Lam kama geupeugöt WC. Keumudian lam WC nyan hana geupakèk drom leubeh dua kulah. Kadar dua kulah saboh hasta sipaleuet. Ka meunan geupeugah, meunyoe nyang peuet sagoe. Tapi nyang geupakèk drom cék sagai saboh. Geurah ié hinan ipancöt geupeudeb ié kran, katanyong, "Kiban meunoe junub, na troh dua kulah?" "Troh, Teungku." "Kiban troh dua kulah?" "Ié nyang kubuka hinoe troh keudeh u Batèe Iliek keudeh bak peunampungan ié pèt." Ét nan muphom geuh. Berarti hideh keunoe troh dua kulah, meuribèe kulah, Teungku. Teuingat lôn watèe lam kitab fikih geupeugah, meunyoe ié paih dua kulah, geupeugöt tabeng bak teungoh, geupeuruhueng rot yup, watèe tapéh rot noe, tam tapéh goyang blah noe, nyan geukira meuhubong dua kulah. Teuma ci neupéh ié hinoe, tam neupéh, ék goyang keudeh lam bak hideh di Batèe Iliek. Ah, berarti hana troh dua kulah. Nyan dum bangai ureuëng. Peugöt rumoh ubé raya, aneuk hana jak beuet, ilakoe hana jak beuet, jipeurumoh hana jak beuet, neuk tamong syeuruga, sayang that-that. Jamaah nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, uroe nyoe dum ureuëng han jeuet keu manoe janabah. Uroe nyoe dum ureuëng kadang-kadang ileue iék lam ileue geujak seumayang. Uroe nyoe ureuëng dum pasék geupeunikah aneuk geuh. Uroe nyoe dum ureuëng peubuet desya, seumbahyang na, tapi teutab han geuteurimong lé Allah kareuna hana iéleumé peungeutahuan ilmu agama. Maka, keusimpulan lôn peugah bak droeneuh, ureuëng nyang hana jak beuet, hana jipeubeutôi masalah ibadah, teutab ureuëng nyan galom dalam taubatan nasuha. Na ureuëng uroe nyoe mantong gantung tikoh bak takue? Nya, buka wawasan. Na peue hana? Jak beuet, bak Abi na beuet inoe? Na, bak meulasah na beuet? Jak beuet, Umi Dayah sekalian, ureuëng agam jak beuet, aneuk muda jak beuet. Meunyoe peureulée gampông beugöt, jak beuet. Teungku Imum. Droeneuh Teungku Imum hana payah peugöt peungumuman tieb malam di meulasah. Geubeudôh peungumuman, peungumuman. Malam nyoe na beuet. Hai geupeugah lé peungumuman, Teungku Imum, peungumuman, peungumuman. Malam nyoe na beuet. Bèk kajak lé, ka éh jinan. Hana payah peugöt peungumuman, na lam aturan fardhu ain. Apabila geupeugöt, meurumpok pahala droe. Nyoe jamaah nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Maka, meunyoe hana beuet, teutab awak gantung tikoh bak takue. Lanjut cerita nyan sebagai penutup. Teungku, bak siuroe Iblih ijak bak Syekh Abdul Qadir Jailani. Watée ijak bak Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Abdul Qadir Jailani geuteubiet u luwa geungieng teuk di ateueh langét putéh meujeureulah. Su di ateueh langét nyan, "Wahai Abdul Qadir Jailani, uroe nyoe lôn ka lôn peubeubaih gata daripada haram, ka lôn peuhaleue bandum-bandum. Dan uroe nyoe kah kuangkat sebagai, droe keuh Abdul Qadir Jailani kuangkat sebagai nabi setelah Muhammad." Geuseuôt lé Abdul Qadir Jailani, "Wahai yang terlaknat, jangan kau pernah tipu aku, Muhammad sebagai khatamil anbiya." Sab gadôh putéh, teuka hitam lom lagée biasa. Su dalam hitam nyan, peue kheun, "Wahai Abdul Qadir Jailani, dengan ilmu pengetahuan fikihmu, dengan ilmu tauhidmu, dan dengan ilmu tasawufmu, aku tidak sanggup menyesatkan akan engkau. Sebelum kudatang kepadamu, telah kusesatkan 70 orang ahli ibadah." Han mumada rukuk sujud meunyoe hana neujak beuet, "Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma lantas jalan." Ka hantar salam lantas jalan. Sayang tu. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." Bukan. At-tahiyatul mubarakatuh. Nyan bak Fatihah mantong. Bismillahirrahmanirrahim. Ra han jeuet meuulang-ulang. Nyan, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin." That brat salah. "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Hai, idhar syafawi 26 boh huruf. Selain mim dan ba, idgham mimi, ada, idgham mimi ikhfa syafawi saboh, ba. Idgham mimi lima, saboh, mim. Nyang laén 26 idhar syafawi. Beujeuet dah nyan. Bèk alaihim waladda. Su sagai göt. Allahu Akbar. Tatanyong, soe takbir? Awak Arab. Kon awak Arab, Arab pageue, Arab likot cureh inan. Masjid, Allahu Akbar, Akbar, Allahu Akbar. Nyang bak seumayang lom. Awak kari. Kari, awak kari, kari ong. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil, wah, peugah lani ya kai. Le goyang ulèe han jeuet. Arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Ngek-ngek karab troh Arab, ngek-ngek. Alah. Allahu Akbar. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi syarika lahu zalika. Mata keudeh, rok dada-dada keudeh. Dang beugöt, nah. Allahu Akbar. Lagak, meunyoe na ileumèe lagak. Kita penuh percaya diri ketika memiliki pengetahuan ilmu agama. Meunyoe hana ileumèe, tetap meuramah sampai maté. Han patéh. Meunyoe han patéh nyang lôn peugah, neungieng meunyoe na, neungieng watèe maté, meunyoe na panyang umu, neungieng lom. Bèk lé lôn maté na panyang umu lom. Panyang hai udép di lom idéh. Nyoe. Alah, ma, that gli deuh jinoe jak-jak lam donya, hai jak deuh klek maté na. Kira kok yo. Jak beuet, aneuk jak beuet hai. Lôn peugah bak droeneuh, baroe jih awai. Reuncana keuneuk meukawen saboh teuk. Nyoe peugah ju. Tanyoe ureueng agam bèk mawoe. Lôn tanyong bak ngon nyang ka lheueh meukawen, "Kiban droeneuh, mangat meukawen dua?" "Bèk meukawen gurèe, ka neutham lôn teuma." Ilôn nak meukawen saboh teuk. Beutôi lôn nak peugah. Bak lôn pi, bèk lé. Droeneuh ureueng agam meunyoe hana neumeukawen saboh teuk, peue sayang neukeupeurumoh, peue yo neukeupeurumoh. Toh ju bak yo nyoe, sabab ka biet-biet pura-pura. Ureueng agam hana geumeukawen geupeugah sayang keu peurumoh. Ureueng agam bangai. Ka, pakon hana meukawen, yo keu peurumoh, nyang brat bangai lom. Lôn hana lôn meukawen uroe nyoe kon sayang keu umi. Hana sayang keu umi lôn. Kok keujam droeneuh ku, neungieng lôn peugah peunjelasan. Dudoe neujempol lôn that teuk, wah. Alheuh nyan hana lôn meukawen kon yo keu umi, hana yo keu lôn. Meuseu kuwoe malam teungku singoh watèe kubeudôh ka jeuet keu inong, han, kugom. Hana ku lintieng yo ku, singoh watèe kubeudôh ka jeuet keu inong, ka jeuet keu inong, han jeuet keu agam lé. Kon nyan yo lé lôn, hana yo lôn. Hana yo lôn keu umi kon makna sayang keu umi, hana lôn meukawen, sayang keudroe ku. Sayang keudroe ku. Habéh. Kiban makna sayang keudroe nyoe, i Bayu na limong boh aneuk, i Cureh na limong boh teuk. Peuplueng-peuplueng di moto Cureh Bayu droe. Keudeh, di aneuk manyak ka langgeuet dah deh. Ima aneuk miet ka keudeh u Bireuen, ka ibalak awak jih ka, "Homa keuh?" "Ka u Bireuen, ka ma saboh inan." Hanya lima pih, ha, ék tajaga pih. Meunyoe dum-dum geutanyoe meukawen sang puseng gisa lagèe, hana boh, lagèe bu mabök na, lagèe bu jih mandret. Buta-buta. Ilôn uroe nyoe hana lôn meukawen kon yo lôn keu umi. Yo keudroe, sayang keudroe, hai kuteun azeub neuraka, that brat udeh. That brat sakét. Bèk lé, neungieng ateueh lôn, bèk lé. Kira-kira na ureueng galak meuseu keu lôn dumnoe hi ku, na mantong awak galak? Droeneuh han galak keu kèe. Han kutem pih kèe yo ku agam. Bèk lé, kira-kira ureueng agam, ék na ureueng galak? Na. Ka hana galak nyang dara, nyang tuha ka na. Oh, hana. Tapi han lôn tem, alheuh nyan uroe nyoe hana that galak guna biasa mantong. Talonge ureueng inong biasa. Meunyoe beureukan hi galak tabacut tapeugah haba nyak ni keudeh. Nyoe jinoe hai dek, pak kawoe. Meunan mantong. Ijih meunyoe ureueng hana tagalak hana tapeugah haba. Meunyoe ureueng tagalak macam tu. Kutuliskan surat ini di ketika jam 12 malam, di antara kedap-kedipnya lampu kota. Uma keumarang, pakon gét that. Meunyoe taneuk teumuléh, "Sayang lagi di mana?" Meunan jih. Meunyoe ureueng hana tagalak, "Hai, pak keudeh." "Empat kubang, ah, keudeh." Hana galak, hana peugah haba barangkaho. Maka sigoe teuk umi dan ayah sekalian, droeneuh beuna neujak beuet. Meunyoe hana neujak beuet, teutap droeneuh dalam laknat Allah Subhanahu wa Taala. Peugét gampông ngon beuet aneuk muda beuh. Nyoe malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, pageue nyoe hantom na hinoe beureukan, beusoe lom. Tapi malam nyoe ka na pageue hinoe, bukti geutanyoe cinta kepada Rasulullah. Rasul ungkapan cintanya dengan cara belajar ilmu agama. Bil ilmi hayatul Islam. Dengan ilmu Islam bisa hidup, dengan kebodohan penduduk negeri ini, Islam akan angkat kaki di bumi persada raya. Bék na cita-cita woe lam syeuruga. Jalan tamong syeuruga ngon iéleumé dan amal. Apabila hana iéleumé, hana jalan woe dalam syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Sebagai penutup, lam gampông bék meukeulompok. Keuchik, droeneuh apabila iteunak lé rakyat bék cengeng. Teungku Imum, apabila iteunak lé rakyat bék klik. Ilôn meunyoe iteunak, lôn kuteunak balah. Hana payah keudeh. Tuha beuet, meunyoe iteunak, kuteunak balah. Hana payah. Seuni teungku, seuni. Awak teunak nyan gohlom teuntée jih beutôi droe. Dan ureueng nyang beungéh keu geutanyoe gohlom teuntée jeuet keu lawan. Kadang-kadang nyang sayang geutanyoe kadang-kadang jeuet keu lawan. Neupatéh bék keuchik. Mungken kadang-kadang nyang beungéh keu droeneuh hati-hati keubiasaan tim seh nyan jeuet keu lawan. Neupatéh bék. Umum tim seh jeuet keu lawan. I dewan tim seh jeuet keu lawan itu. Watée neuk jok keu rakyat, hana jitu'oh jok pakon na tim seh. Maka Saidina Umar cukup beungéh keu Rasulullah, hana geuturi. Watée gét ngon Nabi, pat kuburan Saidina Umar? Apa Nabi kan? Watée nak ban, Abu Lahab na sayang keu Nabi? Brat sayang keu Nabi. Tapi watée Abu Lahab nyoe nyang tiep Nabi di Arab Abu Lahab. Uroe nyoe kuburan Abu Lahab nyang ka na jak keudeh. Ci tunyok jaroe soe na jak bak kuburan Abu Lahab. Gohlom na. Bak kuburan Nabi, ci sunat ziarah. Bak binéh kuburan Nabi, raudhah Nabi, Saidina Umar. Maka nyoe kheueh jamaah nyang dirahmati Allah, geutanyoe peumimpin beusiap untuk iteunak. Meunyoe hana siap, berarti hana cocok dan hana layak jadi peumimpin. Dan nyang teumeunak lam gampông dua droe ureueng sagai. Meunan cit dayah. Nyang beungéh keu dayah dua droe ureueng sagai, lagée di Arab. Nyang beungéh keu Nabi dua droe ureueng, Abu Lahab ngon Abu Jahai sagai. Dua sagai. Maté nyan aneuk cucoe sagai. Nyang laén han meutamah bak yon. Nyang gét teutap bak gét, nyang brok teutap bak brok. Beuneupatéh. Ayo neuh, bah iteunak keudeh. Bèk lé, iteunak mak geutanyoe nang pancot-pancot lam uruek. Pancot. Wah, wah, pancot, pancot mak nah. Hai. Imupake aneuk lam donya gara-gara harta ureueng chik keubah. Gadeup ureueng chik lam uruek. Gadeup. Ka, tiga teuk. Aneuk miet hana keubah harta nyang pake lam donya, gadeup lé ureueng chik lam uruek. Hana keubah harta pih gadeup, keubah harta pih gadeup, peue nyang beutôi. Han gadeup, imeulhö aneuk lam donya. Lam donya imeulhö hana harta, gadeup ureueng chik lam uruek? Han. Apabila na keubah harta imeulhö aneuk lam donya, na gadeup ureueng chik lam uruek? Berarti hana keubah harta lah, bèk meutaleh harta. Meuramah surat. Na saboh huköm han jeuet keubah harta, hareuem keubah harta keu aneuk? Hana. Geuadeup ureueng chik lam uruek, wab hana geudidik. Geuadeup ureueng chik lam uruek mupake aneuk, wab hana geudidik. Na harta, hana harta, jimupake wab kareuna harta. Kon. Kareuna hana geudidik. Na geudidik, tapi jimeulhö, teutap ureueng chik hana adeup. Pakon geuadeup ureueng chik lam uruek? Kareuna hana geudidik sagai. Ureueng agam jeuet neukeubah harta aneuk neudidik. Meunyoe neukeubah harta mantong hana neudidik aneuk, neupreh kheueh meunyoe na panyang umu watèe maté geuseupot han lam uruek. Ilôn hai wangieng yo. Ya, geuseupot lam uruek gara-gara hana didik aneuk. Jangan bangga kau meninggalkan harta benda terhadap anak-anakmu. Tetapi orang tua yang sukses ketika meninggalkan pengetahuan ilmu agama kepada mereka. Nyang keujeuet ureuëng agam nyang mantong na sikrek dua krek teuk nyang pat, dai luwa mantong na, aneuëk neudidik meunyoe peureulée tamong lam rida Allah. Meuhana geuseupôt beudôh-beudôh dong lam uruek. Lôn peugah mantong. Teungku na keubah harta hana. Mah hana keubah meu'oh pih hana, hana péng buah. Nyoe keuh nyoe sebagai kesimpulan dakwah geutanyoe bak malam nyoe, sebagai kesimpulan jak beuet nilai taubat. Meunyoe hana neujak beuet, teutap gohlom dalam taubat, bék peugah droe taubat. Uroe-uroe na ureuëng beuet tan tajak, geutanyoe gohlom tataubat. Kemudian ureuëng carông, nyoe posisi carông uroe nyoe gohlom teuntée berhasil apabila teumeureuka ngon gurée. Meurumpok ngon gurée aneuëk, cium jaroe ataupun jok péng 10 ribée, blong keut ataupun jok 50 ribée, ngat seunang até gurée. Tinggalkan nama anak di dalam relung hati guru anak-anak, insya Allah mereka akan sukses. Jangan paksakan anak harus cerdas, tetapi paksakan mereka bagaimana cara menghormati orang yang pernah memberi ilmu pengetahuan kepadanya. Semoga bermanfaat, khususnya buat saya sendiri dan umumnya buat hadirin kaum muslimin yang telah berhadir pada malam yang berbahagia ini. "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak," hanya saja dibangkitkan akan Nabi Muhammad untuk menyempurnakan akhlak manusia.